nga baan kaangkuy amasaki derna lakena amasaki derna nak potona maka tanang nga baan jeri bekal teti tanang mulja bentanang baan jeri pagi bekal teti kasalamet dan pasalamet dari kelokna apa orang mate kak dinto sedaja na bekal mate. Al mautu babun, kematian itu adalah pintu, wan nasu yadkhuluna dan semuanya akan masuk ke dalamnya. Maka dia remah mun kun se masuk kalabeng kempang tapi sampun ada pak ke dalam labeng kayak into se parlo eka tako pak kak dinto se parlo eka tako bu sering abdi namator cok kun laku mikir odi nyaman tapi pikir se mati ya kalabeng nyaman ajel tada ring oning kak samangken almarhum Pak Hadari kak dinto esebuin bisa jadi telo tahun lagi kere begini sampian si sebuna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'dah. Samahatal fudala wal kurama, para alim, para ulama, para guru, para sepuh sekasdajana abdina amul ja'aki nahusu bidzikri wat ta'zim ajunan pimpinan Majlis Raudhatul Muta'allimin salerana Kiai Haji Muhammad Ahsan Jamal, tak lupa juga ajunan Kiai Munif Hadiri, ajunan Kiai Bayquni, ajunan Kiai Bahruddin, ajunan Kiai Khairus Saleh, ajunan Kiai Abdul Hakim, ajunan Kiai Haji Sahuri, ajunan Kiai Abdul Qadir, ajunan Kiai Sahriman, ajunan Kiai Abar Rahman, ajunan Kiai Haji Mashkur, sareng sedaja para guru tor para kiai selain. Saya tak bisa abdina nyebut asma mulja ajunan tong persetonga. Namun tang orang yang rasa ta'zim tor rasa hormat abdina daga para ajunan sedaja alladzi sami'na wa akramna. Sedaja para guru ngaji, sedaja para asatidz, sedaja para tokoh agama, sedaja para tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, utama ipon Bapak Kepala Desa setempat, sareng sedaja jajaran perangkat-perangkat ipon, kepala dusun ekapong kak ditosi juga abdina amul jaeki, tak lupa juga ajunan sohebul haja, sohebud dakwah, salerana Bapak Sadiman, sareng sedaja sanak kerabat keluarga besar eka dito tempat saya juga abdina amul jaeki, sareng sedaja para ajunan Bapak, para ajunan Ibu, para kaum jamaah muslimin muslimat sehadir kesempatan sore are samangken sekastejana sangat abdina amul jaeki malar muga ajunan sedaja pada ipatati orang ontong tormulja ya ajunan ipon Allah subhanahu wa ta'ala bitalafudz hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah minangka ungkapan rasa poci syukur abdina ajunan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala
atas setuju paparing limpahan rahmat sarang nikmat sete bagi deka abdina ajunan kesempatan suri are samangken kaulah sarang para ajunan sokani sarang Gusti Allah kakui bisa aki pangki aki lengki asilatur rahim malarmu ke papangkian kaulah ajunan saja tabherenga kalaban ridha epon Allah amin kalaban afak tatambana barokah kalaban afak tatambana kacumperan dalam situng rangkaian kegiatan kika dintoh mengenang dan memperingati 1000 hari atas wafat epon almarhum Hodari serta sarangan kalaban haul dari binti Sayyidin kalaban pangarep malar muka akompola abdina sarang para ajunan saja tetia tambena doa maufirah deka kedua almarhum almarhumah malar muka sarang Allah esapora tusana etarema amal-amal bagus barokana muka-muka tebeka foto-fotona ben barokana majlis ilmu kesempatan suri mangken tebeka kaulah sarang para ajunan seteja amin Allahumma. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah minaka untayan pamuji bekus semoga-moga tetap beka ator deka Nabi Agung Nabi Mulja Nabi abdina sarang para ajunan seteja Nabi Allah Muhammad ibni Abdillah bitalafuz Allahumma salli ala Muhammad alladzi a'ana minal zulumati ila nur seampun afek tator akiring abdina ajunan dari peteng kaudian nujuh da kateraan keyakinan iman ben Islam kalaban pangarep malar muka abdina ajunan seteja tetep kengi ngakabelasna tetep kengi ngasyafaat mulai dari kaudian dunya kantos pagi kaudian akhirat fi yaumil jazai wal hisab amin Allahumma. Para Rabu seemul jaki Allah pertama panyabis abdinah deka para ajunan seteja utamanah deka sahibul hajah sarang seteja pengurus Raudatul Muta'allimin ngatorakina panyabis dari ajunan Kiai Haji Masduk Nuruddin sesaat samangken Kak Dinto tak bisa hadir nyampeteni oncengenna ajunan beliau samangken Kak Dinto terepan songkan pakon matoraki deka keluarga besar Kak Dinto tempat nyona pangapurah jaipon bentuhan nyona tuanah nyona duanah malarmu ke sareng Allah beliau pasehat malarmu ke ki pareng barokah umur lancang umur bisa ki pangki pole kalaban kaula ajunan bisa adidik kaulah ben ajunan limaslahatil am amin Allahumma amin. Para Rabu seemul jaki Allah niat ngaji sekecek engki para Rabu dalam kitab Nasoihul Ibad buaki dalam makalah sekapeng lema buaki sareng Sayyidina Ali karramallahu wajhah beliau Kak Dinto adabu inna min na'imid dunya yakfikal islamu ni'matan pada pacak maturana buaki sareng beliau bahwa nikmat dunya sepaling istimewa nikmat dunya sepaling sae nikmat dunya sepaling sampurna engki Kak Dinto kaulah sarang para ajunan parengin Islam alhamdulillah Kak Dinto para Rabu nikmat sepaling istimewa dalam kaudian dunya benih nikmat sepaling raja benih keng andi peseka benih nikmat sepaling raja benih keng banyak tekel buk benih nikmat sepaling raja pola andi jabatan Pak tapi nikmat sepaling raja ing atase kaula ben ajunan sareng Allah Subhanahu wa taala paringin agama Islam. Muga-muga bi Allah Islam kaula ben ajunan kuwata. Apa-apa para Rabu ma buaki nikmat Islam Kak Dinto nikmat sepaling raja.
karena dalam Islam diin kaula ben ajunan ator engki napa engki dalam Islam diin kaula ben ajunan kak dinto paringi tuntunan pasera senuntun syariat bekta sareng nabina kaula ben ajunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iator saja panapa nang Islam sete iator mulai dari satu jana, mulai dari hal sepaling kene sampai hal sepaling raja, sungguh luar biasa. Tedungah beda carana, jaga tedung beda aturanna. Ada saka dinto cuken, mari ada satu aja dari hal sepaling kene, ya tor kapi. Nikah hebat Islam kak, nikah hebat Islam fu. Bahkan dalam ibadah gula ben ajunan ia cerin cara na ibadah gula ben ajunan manabi alaksana akina salat epakon asa soce kellu epakon ase bersih kellu mulai dari panapa kotu bersih dari hadas kene ben hadas raja paling punten kaula ben ajunan ngadep da ka Gusti Allah kalaban kebadan cek bersena saing kepaida buaki soce ngadep dah ke Allah Subhanahu wa taala kalaban kabadaan batan angkui kenengan sateja kak dinto sesoce iator dalam Islam dalam gula ban ajunan alaksana aki hal-hal sia hubungan kalaban sosial Islam cukan ngator da remah epakon pagenteng akhlaka pabagus tata kramana jak tongkaran ben sataretan ben bele tatangkeuna iator sareng Islam alhamdulillah bahkan neng Islam kak dintoh urusan nafkah urusan nyari lako urusan si hubungan kalaban ekonomi di Islam iator si adekeng epakon adekeng yatoren mben adekeng keng kunteng ate ahallallahul bai'a wa harramar riba mban mon adekeng tak arapa keng tengate cek sampai tebe ka perkara ri iator ke bibi Islam kak mangga na syukur gula banaju nanda ka Allah parengin Islam dalam ate parengin agama sangat luar biasa kak dinto adalah nikmat sangat luar biasa kak dinto adalah nikmat sangat istimewa muga-muga kaula ben ajunan sareng Allah pamati ya kala ben nyangu Islam pamati ya kala ben nyangu iman amin Allahumma mangkana kak mangkana bu mayuk rabat Islam mah engki de remacaran arabat Islam mayuk torok parentana soro apa jeng apa soro apa sah apa depak kabejana majar sekat mah mun paring andi bi lebih rezeki depak gula ben ajunan ngireng umroh otabe ahad andi pese cek kun la ko tompo ka dunya nder andi pese cek kun la ko ka beli sape cek kun lah kau ka beli sabe cek kun lah kau ka beli mobil mecek bengkoh mayu hiba nyampurna aki agama umroh ben ahad haji alhamdulillah sampina apa kak gula ben ajunan pok nompo atunya nyak banyak geluh engki napa engki ana apa bararabu karena hakikat dunya kak dinto bararabu gun tetepan dari pangeran tetepan dunya kak dinto gun tetepan kak tak kongang nyon pangapora bisa jadi kau udah ben ajunan tingpon sombong naudzubillah kadang dunya kak dinto mamasyakat kak tak sakon ni dunya banyak teti rebuan kana foto engki napa engki naudzubillah tur salamet amin Allahumma mangkana ni kataretan mayu sampurna aki agama na gula ben ajunan depak ka bajana fajeng sabak lakona mayu afajeng ketika ada pak ka waktu na salat gula ben ajunan paungku-ongku ngadep dak ka Gusti Allah arapa sering abdi matur nang Raudhatul Muta'allimin ka buk ajunan mun fokus hubung na ben pangeran maka sakabina bakal fokus bi Allah ajunan mun fokus ben Gusti Allah maka satoyo nasi hubungan ben ajunan mesti fokus seatan nih tani Nabi Allah bakal fokus seategeng Nabi Allah bakal fokus hasil barokah nyaman
Si andi bisnis nabi Allah bekal epa lancar, usaha nabi Allah terus berkembang. Arapa semak bi Guste. Kadang gula ben ajunan tarentan ngampuaki akan. Ketika usaha gula ben ajunan, ketika lakon gula ben ajunan, bisnis gula ben ajunan rosak, tak sesuai kalau ben harapan, saya becek lakona, saya becek usahana, saya becek pertanian. Padahal saya salah benih tanina, saya salah benih usahana, benih tekenga benih tanina. Apa? Saya salah hubungna aben so pangeran. Hubungna aben bi pangeran. Ya ada bangkrut, sampuna bangkrut, ipa tepak boleh tekengna, ternyata bangkrut boleh. Seatani ternyata pertanian itamboin nikah ibri pupuk nikah can male bagus pertanian ternyata rosak boleh. Padih lengan tangga jerajo tekos tambu sekali. Bener lagi. Bokoh lengan tangga sedeng panin lapas ketemu angin robu kabeh. Jek salah aki siapa kak? Salah aki hubungna abe bi pangeran. Mungkin beda di antara lalakona abe sekelero mungku pangeran. Mungkin solade abe neng eka dintoh bek nakal ke pangeran. Empon tore nak kerenaan kak, nak kerenaan buk. Gula bena ajunan odi itunya nika kan keng oleh rahmat pangeran. Gula bena ajunan odi itunya sampai samangken bisa sekak din tak keng oleh kebelesna Allah. Engki napa engki? Gula bena ajunan mun tak keng oleh kebelesna Allah apa yang puakina kak? Sapa orang ngampuakin bejeng. Cuk ringan make abejeng sekutak hosok. Leres engki? Gula tak caca orang, gula tibi sekut. Bajang yang puakina, cak ringan kadang Allahu Akbar mari jeri letak ingat, lepas ingat ketunya. Saya tegeng ingat ketegeng, saya beli cak ingat ke beli cina. Saya tanih ingat ke pernis ke pupuk. Lepas tambu sekali. Ari yang puakina, tak paju cak. Ngampuakin sedekah. Cuk ring make sedekah 10.000 cacana 2 tahun. Leres ki. Cacana 2 tahun. Sedekah kun 10.000 caca tak embusakan. Cangkolang. Mun kadung tak furung ben iman, tak furung ben Islam, tebuna kiai ki furu. Keceeki bekal beda mau panapa milad kesekian ke 54 pun apa esopre dek ke para anggota ke angkui panapa sombongan tengki 50.000 cuk 1 tahun mun seiman kuat Islam kuat benihun karo 50 magi 1 juta beki mun andi mun tak kuat salah tak nyumpeng maki nyumpeng abun budi acaca beda lagi acaca lah sombongan boleh kuang boleh terus daya ban ketemu eka cerita kun 50.000 pun beda apa caca nengkok lek duduk rumah di andi jaringan ngake andi ya ada sombongan era udah kuang ya apa ngake andi ya lah beda tengkang ngake andi ya lah beda riye tolos lah kun tak temate ben ngari le kuang Allah padahal kau lah ben ajunan gak dinto para rabu sarang Allah panika pas sampai samangken ka itu keng oleh kabelesna Guste ada sih bisa yang puakin kau leben ajunan kak tak ada sih bisa yang puakin kau leben ajunan buk satu aja keng kabelesna Guste Allah ngampuakin pasah cek ringan make apa sebun banyak karela para ben pelkan apa semun ka apa sana tak ada erben tak nginum king caca lesan tak busakale aruwar wa mandula min bereneroh eko
Haru ada iya. Datang setong apa ada beda tong kele siapa man munaya he kuat. Ya tak langkong mun bedanya masih pada. Abu mun ruwa saran boleh arwa keng kun karo tek mangitek mun asli nerwa sarah he kuat. Apa sah? Keng lesan aja cara coba entah tangkeuna beda apa tade. Ya kadang beda. Tak pati aca-aca kata tangkeuna, tak pati aca-aca kacoba na orang lain. Keng kun lah jeung abu ka abu ni maca doa pakun repot nyuting ka kanan. Enjak bener yang dina. Ka kanan syuting. Pahiaplot. Iya, mun saya ngabes orang saya pada kenyang. Mun pas saya ngabes orang saya cedik tak endi pada teronga kana nyaman. Buk, engki napa engki? Autang matah, autang eber. Bener? Ajunan saya upload ke WhatsApp, ke Facebook, kenapaan ka arwah saya upload bu sate, guli, ikan bakar. Ting sini ku tatangkeuna buja capi. Agluno eber kak. Agluno. Lega intoh pasti yang puahin ke pangeran tak bisa. Sateja na kak dinto keng kau leben ajunan oleh kebeles na pangeran. Maka ngireng syukuren dek ka Allah. Ayuk lakoni perintah Allah kendi mampu na kau leben ajunan. Solat lemak bektoh tore cek sampai peke mun bisa solat pa awal gula ben ajunan sabek kelulako namun urusan pejeng cek sampai lako na gula ben ajunan porop kun karo gara-gara lako tinah gula ben ajunan make tak tiksoki mun kun keranah alako sampai ka gula ben ajunan ngilangaki parentana Guste tinah make tak soki kak. Tinggal kasogian penta paki ya akhirat. Engki napa engki? Puh. Mun reng kafir ka aro ki mak cek sogi nake. Cek ngebosa kicen na ka aro ngebosa ki orang-orang kafir ka aro mak ki sogi. Mak mun reng Islam sia bojong mak rat melarat. Buk. Pak, Kak Dinto, apa napa reng Islam bi Allah mak epa melarat. Reng Islam Kak Dinto memang cet lakar edelem kau di entunya Kak Dinto kunken sacokop mun sacokop Allah tanggung jawab karena janji na Gusti Allah akan memberikan rezeki dekah orang-orang seiman kalaben sacokop ajunan panapa apa saya kebutuh asalkan jema asalkan saya kebutuh sesuai kalaben ongkuan ongku saya kebutuh para jai biayana mustahi Allah kain toy pacoko mustahi pacoko leh menebi lebihna dari Kak Dinto sebi pangeran te cokopi sapora gule sering mator odik remode kana odik mode odik tak ruwet selarang nih kenapa selarang nikah gayana Odi ni muda, selarang gayana. Bener? Tore, mangucak selarang gayana. Gula ben sampean landi sepeda motor lah nyaman tak cet macet dan kengki lebur ka gaya. Apu ada polor Malaysia anyar. Tandi PC, tang tau. Ajikan gayana. Abe Sapora, cek perasaan, nengki. Abe beten lahat sehat, beten laman nyaman, bi pangeran, epa gege, epa lempo, epa kuat. Abu si lempo tro korosa. Nguntal jemuh makle koros, makle langsing. Taring maki jemuh usaha meleh, nengki. Muah lagenteng oleh sinar aing wudu. Muah na genteng laratin oleh sinar yang wudu ki kurang ngurnyang asakin care jauh pegel bener wak besaki kayak lagi tak tahu mana skincare bersih
aja kita bang muncul lah kelas FIFA nomor 4 lah kan kui FIFA apa desaken ro bener oh bu pada ngurnyang make desaken iya mun setia jaringan make bedok siang lain malam lain sebelum bedok ki bedok pembersih ki bedok toner mari jeriyo pakai bedok ngak pelamer pupu kaki dah iya Allah dude emak engki nama engki meski nala amu akaramik iya pakun reng nongkesen kana leres engki tak kira au bereng sur bejo titingkel gula ben ajunan kalak bedena rabetin tore Islam dek remah gula ben ajunan neng ika dinto sebisa nyampurna aki dek ke perintah na pangeran muka bi Allah ajunan seteja parengna istiqomah kapi muka ajunan seteja parengna kenceng ibadah kapi amin Allahumma amin pon sepertama terus engki parah lah senomor 2 wa inna minasyuli yakfika ta'atu syughlan Pak Bu tantoh manusah odi etunya andi kasibuan engki na engki ajunan sibuk selake sibuk sebini sibuk satu aja sibuk kengkengain kasibuan paling bagus dalam kau dientunya engki kak dinto adalah sibuk kalaben atoat sibuk kalaben abek teh Pak Bu orang manabi dalam ate nak kak dinto andi toat orang manabi dalam ate nak ento andi pangebek teh maka orang kak dinto dalam ajalan ni kau diinna kak dinto bekal ngasteteh orang dalam ajaran ni kau di bekal ngastete arapa karena dalam ate nak kak dinto bede pangabek teh bede toat maka tak langkong bagian bu tore jalan ni katoat enah dak remah bu ajunan kudu toat kalakena ajunan kudu toat karakan selake kudu toat karing sepona sehingga jauh sampai bu bagian nik biniin nengi kak dinto sampai ngucak ke selake sampai tak maki selake bagus karing tuana sampai alarang selake entar dek karing tuana ampun apa-apa karena kak dinto benih jelena ajunan empon lepas toat kalakena empon lepas rok kalakena sepenting selake kak into tak nyuruh ke ajunan kelakuan maksiat toro latinin lakena udah kiai caepon sakapina kewajib nereng lake sasasa atana arakora abelenco nyari napaka engki puk jad wajib orang lah kengkun reng bini ka into ketika aladin kalakena maka reng bini kento oleh kencuran seistimewa amin Allahumma mari ki yang arayo colbi gula neng Raudatul Muta'allimin reng bini kento berdesitung hikayah potrena kanjeng Nabi Siti Fatimah Zahra bi kanjeng Nabi pereksanin setong tempo karena tanah Siti Fatimah kak dinto ancor tanah ngabu saking candring samangken panapa yang gere lo kakabi pereksanin bi kanjeng Nabi Fatimah engki Rasul arapa tanah ngaben mak ancor nak arapa tanah ngaben nak mak rosak nak panapa debun Siti Fatimah engki abi engki kanjeng Nabi tanah ngabdina kak dinto ancor tanah ngabdina kak into rosak gara-gara abdina aladin lake aladin anak aku bayaki deurna lake aku bayaki deurna anak aku bayaki panapa persiapan kaangkui panapa deurna keluarga panapa debuna kanjeng Nabi tak duka Fatimah munda iya Fatimah tanang ngabeun jiria tanang muljena tanang ngabeun jiria tanang mulje karena tanang ngabeun kaangkui aladin lakena
tanang abaan kaangkui amasaki derna lakena amasaki derna nak potona maka tanang abaan jadi bekal teti tanang mulja ben tanang abaan jadi pagi bekal teti kasalamet dan pasalamet dari kelokna apoi neraka bu. Amin Allahumma. Mangkana tore pakenceng alatin laki tengki pakenceng hujo ringan selake gigiran ya biasa bener ngonreng laki terus tak gigiran na ya sebini cek patenya banyak caca ya mun sebini ki laku amunyi selender ya ada maki selake tak pernah nengi bengkoh tengki dari landangan kapan lebih selake ebri belenceh terem mangkan reng bini pacerdas belenceh maki sakonni mun reng bini cerdas aman aman urusan dunya cek ngabes ke atas ngabes ke bebe bisa laki kun karo ebri 30.000 ka 40.000 terodeng mendengah pacerdas cek kun 30.000 40.000 pah cerdas ada remah kayak cek makin larang kapi gampang ada remah kabeli tahu kabeli tahu mun reng bini cerdas maki kun karo PC 40.000 kabeli tahu macam-macam selake datang le gulengakan le engki ka siap ampun bedeneng meja makan langsung buka ngocak selake apa Andrea le nih kamu nih bini cerdas selake langsung kagum pontut bi selake napa nih kale mak corak bekbu lembu jangan baca bi selake bareng eder bi selake keratas ya kok napa nih kale nikahnya mana tiuti akhirnya selake ngabosaki pereng temu cek banyak ding etek kupole ben selake napa nih kale ding ebeki bi selake bi sebini eder bi selake mak de pada le napa nyaman le nikah tahu isi ngocak selake mak berisi terbunter ngak leker le kaman ya le gula ngala ngala le engki eboki burung ekeke itu mau pahalubeng dek sekali ngocak selake apa ya le nikah sekocak tahu bulat bedekuan le mak bak peleten le bedeka burung eboki pas tahu ngambeng napa nih kale mak tahu le ya coba polo kak aku engki napa engki tin maki kun sakon nih cewet ruwet sepenting lebaran budget dari selake apa mendeng tengki mau beri 10.000 kayak belian apa kayak gampang tahu sangat ruwet darem ya mele ya ada andre lepah mele temun 5.000 masaku 5.000 lepas kela jadi apa pah ngocak selake makun rian deh iya cok sabolo kak saya tak kira geridu mangkana tore patoat parok toro napa saya perintah nak potoh patoat kering sepona santre patoat ke guruna insyaallah orang setoat sareng Allah subhanahu wa ta'ala kak dinto bekal nga oleh ridha epon Allah salamet dunya kantos akhirat amin Allahumma amin tersalamat dekabi amin Allahumma pon se nomor telok se terakhir ede buaki wa inna minal ibarati yakfikal mautu ibaratan peringatan idelem odiin gula ben ajunan sepaling agung peringatan sepaling muljah peringatan sepaling istimewa engki kak dintoh adalah peringatan tentang kematian gula ben ajunan mati ya kapi engki gula ben ajunan saya kapi maka ngireng gula ben ajunan persiapkan kasetena persiapkan kamatenah gula ben ajunan kenga malaikat maut pun ki laku malam nuk ngono ibu ka gula ben sambian malaikat maut ruah
ki laku inok konen semisal sebulan sanaya inok konen bi malaikat depak enje oh enje tak depak ontur malaikat dekik lem sampean inok konen boleh bi malaikat maut depak enje oh enje tak depak ontur malaikat terus ketika dinto jen ari gula ben ajunan beni jen ngudeh jen ari gula ben ajunan jen sepo leres iki maka ngireng gula ben ajunan siap aki kematian gula ben ajunan orang mati kak dinto setuju na bekal mati. Al mautu babun, kematian itu adalah pintu, wan nasu yadkhuluna dan semuanya akan masuk ke dalamnya. Maka dia remah mun kun se masuk kalabeng kempang tapi sampun depak ke dalam labeng. Ka into se parlo eka tako, Pak. Kak dinto se parlo eka tako, Bu. Sering abdi namator, cok kun laku mikir odi nyaman, tapi pikir se mati ya kalaben nyaman. Ajel tada ring oning kak samangken almarhum Pak Hadari kadin to esebuin bisa jadi telo tahun lagi kere begina sampian si esebuna cengeng mekasen mangken osom orang ilanyo temu telokan pun telok anak kena kini siapa nyangka cok ringan res beres sal ocon itu mu alapu pahamain nuan neng aing tanoro ongku coba be maleng ka telok lah telok Arya ki ngode mangkan siapa ngocan ki ngode kayak tak kira mati macem kadang sudah ngode poger kada taiki maka ngiring gula ben ajunan mateh kak dintoh pateti ibrah akati samangken kak dintoh bedena acara hul kak dintoh para rabu pateti mau edoh ka kaula ben ajunan muga-muga kaula ben ajunan dalem mate nasareng Allah paring na salamet tonton nasareng Kanjeng Nabi ka angkuy maos kalimat tauhid ben malar muga mate na kaula ben ajunan mate kalaben iman ben Islam amin Allahumma amin para rabu saya mulja ki Allah derih bedena kak dintoh ngireng kaula ben ajunan odi panika ce ya sia aki odi cek kun lako kiba akeje odi cek kun karo kiba akan deh tapi odi de remasi andi nilai ibadah derma kiai carana odi setro andi nilai ibadah satu jenah odi ajele ni odi pakarna Gusti Allah akati samangken ajunan hadir insyaallah andi nilai ibadah amin marena ajunan kuper kacompo niat keangkui alatin keluarga niatin karena Allah andi nilai ibadah terus setuju napa karena Allah cek king karena abe kun tero iya lema manusia cek kun king karena abe tero viral lah tapi abe aja leni king karena Allah maka insyaallah Allah si bekal aben toh diin gula ben ajunan setuju na bekal kencur bi Allah diin gula ben ajunan tak sia-sia amin Allahumma amin nikah saya paling penting karena mangken cuman pun akhir engki napa engki kadang gula ben ajunan ngas teteh reng tak ngas teteh tengki gula ben ajunan pun la usaha kangkui salamet kadang bi oreng abe teh pa salamet mangkana toreh nang akhir zaman ketika mangken kak dintoh pabanyak nyo onde ka Allah dua hal saya tak oleh etina apa tung istighfar dua solawat anapa ma istighfar karena gula ben ajunan kadang makita ala ko dosa iya tren dosa iya tren maya tren ke ce abe man nyaman tojuk yang per kok rokokan datang tatang ke arasanan thank you bu embu terpan mari muru jemur ya dan Roma abe malah nginding buk nginding kabur ben buke kok apa anu buk apa deh iya masuk abet lah buke abe jangan pengarah terus selamat dari dosa iya tren dosa kedua banyak macam solawat engki anapa mak kudu banyak solawat tore odik makin lah keras kak odik makin lah keras bu maka mayu cen lebih bi solawat cen lebih bi solawat apa pikiran remale tak jen salbut selain cet kangku nyelepin
orang mau solawat kak dinto para rabu ate na bekal asampung kalaban kanjeng Nabi. Mun la ate asampung ben kanjeng Nabi empon kak insyaallah setuju sia hubungan ben abe insyaallah mustih oleh syafaat de kanjeng Nabi. Muga-muga oleh syafaat kabi. Amin Allahumma amin. Pon kerana kak dinto sebisa abdina atau raki manabi beda hal seleras kalerasan dari ajunan Allah. Manabi beda sekeleroh murni mangkat dari kabutuhan abdina wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Allahumma aftah lana abwaba rahmatik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma yassir lana umurana umurad dunya wal akhirah. Taqabbal wa awsil thawaba ma qara'nahu ila ruhi sayyidil mursalin wa syafi'il mudhnibin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ila ruhil marhumin wal marhumat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum la tahrimna ujurahum wa la taftinna ba'dahum waghfirna wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. الفاتحة.